Hello, loite ho, welcome back to another video. Tuni hin Hindi film khat, Bollywood film, janhi dunga kirelease, Shershaah kiti hi ana sei u hite. Film noptah khat ahin, IMDb rating jong janhi dung gei chun 8.8 amu jou tan tin lah a. Hiche chun Hindi film a dinga rating sangpen loi chu ahitan ahi. A film chungchang hi ahile, 1999 kum a India le Pakistan kikaptona Kargil War a Vikram Batra kiti sepai lamkai gollhang khat hinkho thusim vetsah ahi. Ahile thusim chu seipan tautin, lunglut tah in ana ngai u hite. A thusim kipat pat chun Vikram Batra kiti sepai pa lamkaina hin Indian sepai ho hi ahung kitol phei uvin, hitichun Pakistan ho thingnoi mi ho camp chu ahung attack tauvin ahi. India sepai hon Pakistan te kiselna jouse, camp ho jouse chu ban neichan hitichun ahin no uvin, ahin kapse pan tauvin ahi. Pakistan thingnoi mi ho chu guhthim a Jammu and Kashmir langa ho boundary china ho camp ahung kison uva, India sepai ho kap ma hung u ahi. Chuphat a chu India sepai hon a camp ho chu gasuhset peh dinga tia gache u ahi. Hitichun khuchengin hung kikapto tauvin, India sepai ho jong chun Pakistan bunker ho chu ban neichan ahin sepse tauvin ahi. Hinla bunker khat a chun Pakistan thingnoi mi ho chu ahoi pan val jeh u chun India sepai ho chu ahin kap tauvin ahile, achatbut tapouvin India sepai ho chu tamtah jong thi tauvin ahi. Chuphat chun Vikram Batra kiti sepai lamkai pa chun a grenade ahin satdoh in, aloi ho lampi sempeh na ding chun a bomb chu asatdoh in, agalengdoh in asep tan ahile, hitia asep pet tah chun a story chu ahung kichai tai. Hichea chun scene flashback ahung hin Vikram Batra neo lai chu ahung kimun ahi. Ama hi aneo lai apat mi kikhel ahin, mi fel ahin, chule aloi agol toh jong kinana jeng khat chu ahi. Tichun cricket akichepna uva nikhat jong hitichun aloi ho toh chun ball jeh chun akina uvin. Chua chun a inkote hin anu le apa hin po kitin aphoh in ahi. Apan aneo lai in, nang hin natoh a thancheng ngai bouve, mi jong sohpon nate, mi duh mi dah lou tin ana housi khan ahi. Ahinla phat chomkhat jouvin anaopa hin, Vikram Batra upa hi mipi lah hin ama chungchang, hinkho chungchang chu aseiyin, mipi tilkhouna le kihilna ana mansah kit in ahi. Hitichun scene flashback hung hi kit tan, Vikram Batra neo lai chu akimu kit tai. Hiche khanglai chu 1980s khanglai ahin, amaho hin TV a Paramvir Chakra show kiti ana vet u ahin. Hilai a kon chun Vikram Batra hin kitilkhouna ana nei in, kei vang kahung let teng le sepai kahung pan ding ahi ati tan ahi. Hitichun Vikram Batra chu sepai apan nom jeh chun 26 January, 15 August dung kisan jongle hin, aloi ho uniform a kivon jongle ama hi sepai form in akivon in agajao jin ahi. Kina, eimi chapang hon kum lhun le kum ei a thingnoi mi le sepai apan nom jeh a sepai form le meithal, kichepna meithal akichoh bep chet u dan ahi. Phat ahung che chen ahile Vikram Batra jong chu sepai ahung pan tan, alingkouva star ni ahin kibeh tan ahi. Training ahin chai phat in hitichun Jammu and Kashmir a posting ahi toh kilhon chun Jammu and Kashmir chu ahin jon tai. Ahung lhun lhun chun aloi ho toh chun hitichun introduction akibol to uvin, jana salam jong akipe to uvin ahi. Amaho lah a chun sepai lamkai khat Jimmy kiti, ama sanga kum 6 ma senior jo khat toh jong akimuton. Chule Lieutenant rank Ajay Singh toh jong chun akimuto tai. Vikram Batra lhakhat a Jammu and Kashmir a um sung chun miho toh chun akilungset thei lheh uvin, miho chu apha thei lheh in. Chule Vikram Batra chu amusih u leng chun chibai abol jing kei uvin ahi. Hiche lah a chun Gafur Bhai kiti pa, tehse pu pa chun Vikram Batra chu amusih le cha achohpeh in hitichun cha adonsah ji e. Hinla Gafur Bhai chapa chu ahung lhun phat chun Vikram Batra chun, hoiya nache ham, nakimudoh poi tulai, tin adong in ahile, kaloi ho toh gamla a kagavau e, ati tan ahi. Hitichun Vikram Batra chu milham ho toh chun akisa thei lheh in, akihou thei lheh in ahi. Ahinla gari a hung tou chun aloi hon, loipa, hiche loi toh hung kihasah thei hih o, kadei hih e. Hiu phat le tua nanga dinga pan vanga khonung le namelma hung pang thei e, tin aseipeh tauvin ahi. Hiche ni chun intelligence report dungjuiyin lampia hi meithal hung kipu ding e, min ahin puh ding e tia ajah jeh u chun lampia gari akham uvin, ban neichan check abol tauvin ahi. Nilhum kei in check abol uvin ahile khatcha amu tapouvin ahi. Hinla anung langa hin gari truck lentah khat ahin thingnoi mi ho chu ahung kipu tauvin ahi. Sepai ho jong thingnoi mi um tai ti het phat chun Vikram Batra ho lamkaina chun anailut tauvin ahile ahung kikapto jeng tauvin ahi. Phat chomkhat kanpoh keng uvin ahile, chujou chun sepai ho chun hiche thingnoi mi ho chu ban neichan akaplih tauvin, alamkai pa jong chu ahin man tauve. Hiche operation chu Jimmy lamkaina abol u ahin, hinla Jimmy order ngah louva Vikram Batra in thal alha pai jeh chun amani kikah a chun kinoptomona hi neocha hi aum pan tan ahi. Ahinla lunghangna hon chu nisa lhumsah man hon pon, hitichun nilhah langa hin camp a hin ama le chu kihou champei kit hon tan ahi. Chunilhah chun Vikram Batra hile tal ahung kithot in, chuphat chun aman jong koi hidam tin aga hong den aven ahile, adongmanu Dimple a kon chun ahitan ahi. Letter amu phat chun ama jong kipah behseh in anui tan ahi. Chupet tah chun scene hi flashback hung hi kit in, Vikram Batra college kai lai chu hung kimu kit tai. A college kai lai uva chu Dimple toh hin classmate anei hon ahin, Dimple hi adeichat ahi. Chujeh chun class jaoseh jongle hin khatvei beh numeinu hin kinunghei le in ve le tin, ave ve jing in hile numeinu chun hot le ba le tipoi. Hinla nikhat hi ginchat lou beh in numeinu chu hung kihei in, pasalpa chu ahin ven anuisat tan ahile, pasalpan amu mu chun kipah behseh in, nangnu vang hi nikhat le kichenpi teitei ding ahi atitai. Nilhah khat canteen a che hon in, sepai ho ju kijuhna hin ju akichou hon in aloipa toh ache hon in ahile, canteen toupa chun sepai ho bou a kipe hi nangho dinga kipe poi tin ahin pe hon tapon ahile, amani jong lunghang tah in in lang hung kile hon tai. Nikhat amaho class outing ache pet u hin Vikram Batra chun numeinu chu akimupin, numeinu koma chun, O Dimple, nakoma seinom kanei chu, tin asei tan ahi. Numeinu jong ipi nagel ham sei tang o tin asei tan ahile, pasalpa jong lungsunga um jouse, lungsetna thimthu jouse chu alel tai. Hiche hin seisei chun sotna pat a numeinu jong pasalpa chu ana vet nom, ana deichat toh ahijeh chun amani chu hitichun akilungset pei jing hon tan. Hitichun lungdeinu koma laitol len ding ti lai hong chu atho chai hon tan ahi. Hitichun Vikram Batra le Dimple jong chu kingaina chu hung sang cheh cheh tan ahi. Chuphat chun pasalpa nikhat hi lhangvum khat na pahcha hoipen chu ahin choi in numeinu koma chun dilsu in kicheng dingin ajol tan ahi. Hinla numeinu in hiche chu eiding mong mong le ipi hijongle kapa ka inkote hin dong e tin asei tan ahi. Ahinla hitia pasalpan numeinu pahcha apeh pet chu apa hin, numeinu pa hin ahin mu kit tan. Chuphat chun numeinu pa hin pasalpa chu a in a akou phei tan ahi. Numeinu pa chun pasalpa koma chun, Boipu, eiho hi kicheng thei hipouve, ajeh chu keiho hi Sikh ho juite kahiuvin, nang hi Punjabi maimai nahin, eiho kichen khom ding chu ahahsai, tin aseipeh tai. Chuna chung chuna chun numeinu kichenpi thei ding hin apa chun pasal khat in aholpeh tan ahi. Chuphat chun Dimple chu alunghang behseh in apa kom chun aga phul in, kaji neilou ding ahi, kaji nei jongle Vikram Batra toh kichen ding ati tan ahi. Pasalpa jong aneo a pat a ahin tup jing army chu numeinu pa in army napan le nakichen thei lou ding Dimple toh ati jeh chun join lou ding ati tan, Navy lang joh gapang ding ati tan ahi. Hinla aloipa chu alunghang in pasalpa chu aphoh in, numei chu itile khonung le alung jong ahin hei maithei, apa jong chu asei dan um nata, chule numei tamtah um chu mi nalung neo ham, hinla na service nalungtup chu naneo a pat a nahin tup chu khatvei beh namolso teitei ngai e, tin aseipeh tan ahi. Chuphat chun pasalpa jong lungboi tah in akigel gel in ahile achainan sepai mama pan ding chu ahin ti tai. Numeinu akimupin, Navy kapan kit lou ding tai, army joh kache ding tai, tin asei in ahile, numeinu chu alunghang in, ipi nagel a tua nalunggel nakhel kit tam, kapan ipi gel dem, tin lunghang tah in adalha tan ahi. Hitichun scene chu hung kichai in present scene ahung kit tan ahi. Chua chun Vikram Batra le sepai lamkai themkhat ho chu ading khom uvin akihoulim uvin ahi. Thingnoi mi ho ahin mat dan u le akaplih dan ho chu asei uvin, hitichun Vikram Batra chu apahcha uvin, ahangsan e, golhang nabol e, tin aseipha lheh uvin ahi. Alangkhat scene a chun thingnoi mi lamkaipa Haidar kitipa chu akimun ahi. Ama chun sepai ho koma report ho sese chu amantup in banei chan akaplih soh kei tan ahi. Haidar nungjui lah chun Arsalan kitipa Gafur Bhai chapa jong chu ajao tan ahi. Haidar in aseina Arsalan le aloi mi ni chu amaho thum chu Pakistan a training jao dinga lhendoh nahi tauve atipeh tan ahi. Hiche ni jan chun thingnoi mi hon atha sese chu electric pole sangtah khat in ahen uvin mipi jouse mu dingin akoi tauve. Hiche thilsoh chu sepai lamkaipa Lieutenant General pa jong chun ahin ja tan, chuphat chun alungnommo lheh jeng tai. Aman aseina, thingnoi mi ho hin nasatah a kigotna neiu hita bouvinte, tin asei tan ahi. Chuni lah ahung kichot phei uvin ahile Vikram Batra holoi chu lampi a hin gari khat in atingin, chua chun CID ho chun akimupi uvin, Pakistan thingnoi mi ho hin India laimun a hin attack bol ding ago uve, tin ahung seipeh tan ahi. Chuphat chun amaho loi jong hiche laimun chu operation gangchel in abol tauvin ahile, thingnoi mi hon akoi thal tamtah hi amandoh tauve. Amahon jong thal amat jouseu chu ahin chomkhom uvin, hitichun gari khat a ahin pouvin, convoy ahung kitol tauvin ahi. Hitia ahung kitol laitah chun lampi a hin ambush ana um tan. Thingnoi mi hon hitichun bomb ahin kap tauvin ahile tampi hi athi tauvin ahi. Hiti chun hiche lai mun a chun phat chomkhat hi kikap to jing tauvin ahile, chomkhat jouvin thingnoi mi ho chun hilai mun chu adalha tauvin ahi. Hiche ni jan thilsoh jeh chun sepai ho jouse chu alunghang lou um tapouvin ahi. Ajingin Vikram Batra chu achen, Arsalam koma chun Hyder Ali kitipa hi najah kham, aumna nahet kham tin adong tan ahi. Hyder Ali chu kaja khan, hinla aumna vang kahepoi, hilai lah dunga um ding vang katahsan poi tin Arsalam chun alep tan ahi. Chuni jan chun Vikram Batra le Lieutenant General pa chu Hyder Ali thingnoi mi lamkaipa suhmang na ding dan plan chu agel khom lhon tan ahi. Vikram in aseina, thingnoi mi lamkaipa Hyder hi kagel dan in hilai lah dunga hin um inte, hinla aumna chet vang kahepoi tin asei tan ahi. Hijeh chun sepai lamkaipa chun Vikram Batra chu full in charge apen, nang nalamkai ding hiche mission hi nagabol diu ahi tin asei tai. Hiti chun sepai ho loi jong chu Vikram Batra lamkaina chun thingnoi mipa Hyder Ali hol ding chun ahung tauvin ahi. Thingnoi mi lamkaipa Hyder Ali kiselna hi dia ta ginchatna pen mun khat na chun ahung lut tauvin ahile, insung hung lut lut chun amahon jong aga ve uvin ahile, civilian dimset jong aum tan ahi. Civilian ho um phat chun Vikram Batra chun asepai ho chu thal alhasah tapoi. Hyder Ali chu burqa ponvam khat akisil del a mipi lah a kisel ahi. Vikram Batra jong kengkoh in ahin mandoh tan, chupa chun ahin kaidoh in voh tin avon achainan akaplih tan ahi. Thingnoi mi lamkaipa Hyder Ali atha phat chun sepai ho chun aloipa Vikram Batra chu aseipha lheh tauvin ahi. Vikram Batra jong chuti chi ding toh ahi talhon chun aloi ho toh chun hiti chun ahung kikoi in, ahung kilhai in, in langa ahung kile tan ahi. Hinla ahung dohdoh chun ahin dalhana mun Jammu and Kashmir a chun thingnoi mi ho dimset hung kijot phei kit chu akimu tan ahi. Hiche thingnoi mi ho chun amasa India sepai ho ana umna mun ho chu alo tauvin, hiti chun pansatna ana nei tauve. Alangkhat langa pasalpa Vikram Batra in jong chuti ahung doh toh kilhon chun numeinu Dimple toh chun akimuton in, hiti chun hinkho nom kiti chu amang lhon tai. Hinla jan khat hi inko keuvin news aga ngai uvin ahile, Jammu and Kashmir lang thu ahaboi e ti thu akija tan ahi. Chuphat chun Vikram Batra in aloipa akouvin, loipa, jing nithai le Jammu and Kashmir lang kathah jot kit ding ahitai tin asei tan ahi. Hinla aloipa nitah jan hi dunga hung bep man akile got pai tam tin asei in ahile, thu ahaboi e, thingnoi mi ho tam cheh cheh kit tai tia chu kakile lou thei tapoi tin asei tai. Hiti chun akile ding ni ahin numeinu toh jong hin train station a hin line tah in akilha lhon tai. Pasalpa jong chu duty post mun chu ahung lhung kit tai. Hiti chun assembly abol uvin ahile abol pet tauvin thingnoi mi hon bomb in attack tauvin. Hiti chun ajam cheh jeng tauvin ahi. Hitia ajam cheh nauva thingnoi mi hon ahin kap nauva chun lamkaipa u Lieutenant Ajay Singh jong chu athi tan ahi. Hiche thilsoh jeh chun sepai ho chu alai ana thei lheh uvin ahi. Ajingin Lieutenant General pa in order ahin la kit tan, hitia chun gangchal a hiche operation hi bol uva thingnoi mi ho hi isuhthip lou le boi cheh cheh ding ati phat chun operation bol ding ati tauvin ahi. Chule hiche operation a hi imin tahtah u ijah lou diu, code name a kikou diu ahi tin, ama min Lieutenant General pa chu Charak tin akikouvin, Jimmy chu Sangram tin akikouvin, chule pasalpa Vikram chu Sher Shah tin asah tan ahi. Hichea kona hi pasalpa min hi kipotsah, hiche film hi amin Sher Shah ahung kisah ahi. Hiti chun map mangcha in thingnoi mi ho gei attack ding dan chu akihoulim tauvin ahi. Thingnoi mi ho chu alaitah a um ahi jeh u chun side ni a hi umkol ngai ahi. Chule sun a iche u le thingnoi mi hon imu diu ikaplih thei u ahi jeh chun jan a che tete ngai e tiuvin jan a attack dingin akihoulha tauve. Jan hung hitan ahile Sher Shah lamkainan team khat ache uvin, chule Jimmy team lamkainan khat ache tauvin ahi. Jingkho hung vah tan, thingnoi mi jingkah a hung potdoh khat le ni ho chu banei chan ahin kaplih pan tauve. Hiti chun kanpoh hin kangpoh ken tauvin ahile, alang alang a hin thina tamtah atoh tauvin ahi. Vikram Batra, Sher Shah lamkainan banei chan bunker ho chu ahin attack tauvin ahile, hiti chun bomb chang akap uvin ahile, thingnoi mi ho chu atheng hut hut tai. Alamkai pau chun Vikram Batra chu ahin call in, naphat phat nom nam tin ahin sei in ahile, Vikram Batra chun adonbut in code name khat a, Sir, Dil Mangi More tin adonbut tan ahi. Hichun kahat uve, kajou uve, abana um jongle kithampi ngam ding kangap nalai uve, ti aseina, vetsahna ahi. Hiti chun Vikram Batra ahiloule Sher Shah chu hichea kon chun promotion jong amu tan, Captain rank akai tai. Hichea chun Vikram Batra chu news a interview press hon abolna masapen chu TV a hin aso uvin, a inkoten jong ave uvin ahile akipah lheh tauvin ahi. Alangkhat langa adongmanu Dimple in jong adongmapa TV a kimu chu aven ahile anu jong ajan alung jong ase lheh e. Hiti chun Pakistan a thi ho, thingnoi mi ho chu a flag tah chun avui den tha tauvin ahi. Sepai pau lamkai pau chu ahoulim in, Tunia ibol u chu aneo te nalai, alen jeh a khat thingnu mi ho tamna khat um nalai, suhkeh diu tin asei tai. Hinla tu chung vang hi nangho unit Shershaah company hi kinganse da tahen tin asei in ahile, Shershaah ahilou le Vikram Batra chu alunghang in, Sir, keihon einganse uvin, keihon bol kit navinge tin asei tai. Chuphat chun Lieutenant General pan jong Vikram Batra holoi chu anganse kit tan ahi. Chuphat chun Vikram Batra in jong sepai ho chu akou khom in atilkhou vin, masa ijo bang uva chu tu chunga jong isuhkeh kit diu, ijo kit diu. Eiho jal a India hi cham le lungmon a eipoipeh diu ahi tin asei tan ahi. Gal akipan kit tan, hitichun thingnoi mi ho toh chun kikah poh lah lah kit tauvin ahi. Shershaah Vikram Batra lamkaina chun hitichun thingnoi mi, Pakistan thingnoi mi ho chu banei chan athat gam tauve. Amalanga sepai ho hin thalai akap jiuva, camp ho chu mi akapsah man hih uva, nunga hi rocket launcher ho a camp ho chu akapset peh jiu ahi. Hitichun banei chan a camp ho ahin suhset peh uvin, chuchun sepai ho, India sepai ho hi phachom pi athi tauvin ahi. Hinla agalkap thep jiu chun banei chan a camp atamjo chu ahin suhset peh tauvin, alehlanga khat ham tou hi vat ahitai. Hinla mun khat lai hi thingnoi mi ho pansatna chu ahoi lheh in, sepai jong hitia chu galenlut vah jeljel thei ni chu ahitapon, bomb a kapkehna thei jong chu ahitapon ahi. Pakistan thingnoi mi ho chu bunker khat a hi hoitah a kisel uva, India sepai ho hin amu thei lou u ahi. Chule hitichun sniper jong ahin fit uvin, India sepai ahung lhaidoh doh chu banei chan akaplih thuthu uvin ahi. Asepai ho thi gam ding phat chun Vikram Batra chu thi le thi tin ahung lhaidoh jing tan ahile, sniper a ahin kap kha tauvin ahi. Hinla akilelhuh masangin hiche sniper choipa chu akaplih tan ahile, akaplih phat chun hiche bomb choi ho chu ahung lengdoh uvin, hiche bunker chu akap tauvin ahile, Pakistan thingnoi mi ho chu athi gam tauve. Hichea chun Vikram Batra jong chu ahinkho akichai tan ahi. Chua chun aloi hon flag, victory flag, galjona flag adop u chu amu man nana in, hitichun ama jong lai muna chun ahinkho abei tai. Ajing athai in Vikram Batra thilong chu lajana neitah in inkote koma chun ahung thah tauvin ahi. Hichea chun nampi a dinga pasal hangsan kihetna jana jong chu sepai ho chun apeuvin, hitichun ama chu hilai muna chun ana gou tauvin ahi. Hiche thina kin a chun adongmanu jong chu ahung jaovin, ama jong lainat tah in akap tan ahi. Hichea chun Vikram Batra thusima kichempa pasalpa jong chu akap in thusei pettah chun, hichun achaina pen a dingin Vikram Batra in live a interview abol pet u chu ahung kilan, hitichun thusim jong chu kichai tai. Hello friends, tunia Shershaah thusim isei nau chu chan chu hin tin, achaina geiya nahin vet jeh in nachunga seijou lou kipa thu kisei e. Aban ivet kit theina diuvin like, subscribe le share nabol in. Thank you for watching. Bye bye.